A-benn disul e loc'ho rederien an Tro Bro-Leon kostez Lanniliz. Daoust d'ar C'hovid o deus gallet an aozerien derc'hel an darvoud. Met dalet eo bet eus ur miz e-keñver ar bloavezhioù paseet. Reiñ a raio tro da sportourien a-feson kemer perzh er bloaz-mañ. Zeus ket kamese ar gourchoù e bloaz-mañ da poent-mañ hag an eus chañs peogwir ur berrenker lavaret Direct Energie ziaes eskipal e vezo kosto peogwir zeus pep tra neus gonezet Paris-Roubaix meur a bloavezh zo deja. Da c'houde zeus Adrien Petit neus gonezet amañ deja Lanniliz. Da c'houde zeus Gaudin zo aze ivez. E me ar reder da Bro Breizh e vezo ivez gant aze reiñ plijadur d'an dud. N'eo ket droad d'an da welet war al linenn a fin ar redadeg, met war an henchoù me kaftin e vezo tud, seio da sellet e vezo un dra vat. O vezañ prientet emañ an droiad da 207 kilometrad dre henchoù Bro-Leon. Goude al loc'h ha gwir etre Glonoù e yelo ar rederien war an aod a-raok mont da Landerne. Pignat a raint da Vro-Bagan da c'houde ha digouezout a raint en-dro e Lanniliz. Bloaz me kaftin neus kaet ribinoù nevez adarre, kostez Landerne hag e vezo start da rederien. Hag al lod blij dezho, peogwir n'eus ket tro da roll war an henchoù giz dahe, hag a kostez Lanniliz amañ e roe tro dezho, vez war bord ar mor, vez war parkeier, vez henchoù treuz, setu eo un dra vat da rederien. Tro Bro-Leon war lec'hienn internet France 3 Breizh e brezhoneg adalek 10h30 disul ha war an tele da 10h30.